mancing lagi bersama Raden Mas Ari. Yeah. Hampir sampai di lokasi. Set. Ayo. Oke. Ser. Kita sudah sampai parkir di depan pondok Mbah Burham. Waduh, udah sembunyi-sembunyi malah ketahuan yang punya kawasan. Oke, kita coba di sini. Siapa tahu beruntung. Sana juga banyak pemancing. Depan adik saya. Ketok gak ki? Apakah di sini ketok? Kita lihat saja. Oke, setrek. Lho Kang, dulurmu lanang entuk pereng sambok ini. Wow. Budet. Jos. Mau wifi? Wes. Strike. Jos. Protes to bos, kowe iki malah gambarmu mlebu 100% ngeti madhep kowe ra. Ya ra? Asing sak kentol larang ngono ya. Mancing kok bos. Kan buru mancing nek. Apa? Iki lho sangkrah wedhus. Iki ana iwake ketoke jek aneh. Soalnya jek gedul-gedul mau. Carang. Terus. Seng kok piye? Lho ki garti kita. Hah? Sepiro, Bos? Luar biasa. Loh. Endi mau? Angkat, Bos. Wah, ayo. Oke, sob, sekian video dari saya. Baru apes dapat 3 karena ketemu musuhnya itu loh.